pose la musique sur le film, enfin, sur les images, les premières images. Et puis après, il y a le son, les bruitages, les ambiances. Et puis après, on regroupe tout ça. C'est parti. Ok. Oh là. Il manque un petit dong dans le plateau. Donc dans le plateau, il y a de la flotte un peu. Oh. Il le montre avec la caméra. Plateau oriental. Ouais. Super. Je pense qu'il faut l'avancer un tout petit peu parce qu'il doit être légèrement en retard. Par contre, on pourrait peut-être faire une ambiance large de verre. Allez, deuxième piste. Quel enfant. Le cliché bas. Oui, mais Ça peut être joli ça. C'est très médiocre. Non? Oh là, les bruiteurs, Ouais. quel talent! Abaisha,